Assalamualaikum teman-teman. Ini adalah bunga belimbing buluh. Bunga belimbing buluh ini kaya akan manfaat untuk kesehatan, yaitu untuk mengobati batuk berdahak, untuk mengobati asma, sesak napas, ataupun yang sedang mengalami radang tenggorokan. Bisa disembuhkan dengan rebusan air dari bunga belimbing buluh ini. Caranya sangat mudah, kita hanya tinggal merebusnya saja dengan air kira-kira 2 gelas air, dan sisakan nanti tinggal menjadi 1 gelas air saja. Tinggal kita rebus saja bunga belimbing. Masukkan 2 gelas air. Lalu bunga belimbing buluh yang telah dicuci bersih masukkan saja. Aduk dan sisakan airnya nanti dari 2 gelas air menjadi 1 gelas air. Airnya sudah menyusut, saatnya kita saring. Nah, setelah kita rebus akan menghasilkan air yang seperti ini. Nah, bagi teman-teman yang membutuhkan, yang sedang mengalami batuk berdahak atau yang sedang mengidap sakit asma, sesak napas, atau juga masalah radang tenggorokan, teman-teman bisa mencoba tipe yang satu ini. Rajinlah minum ramuan ini 2 kali sehari, pagi dan sore hari. Insya Allah apabila rutin melakukannya maka akan sembuh. Sekian dulu teman-teman tips dari saya untuk kali ini, semoga bisa memberi manfaat untuk teman-teman yang membutuhkan. Jangan lupa selalu dukung